Nan katigo, di tengah deh. Kan lidah, lidah, kalau lidah kan 18 batang. Di tengah lidah, tigonyo. Mano tigo? Ya. Ya. Sha. Sha. Samo ja. Ja. Ya. Sa. Sha. Sha. Ya. Sha. Sha, ja. Sha. Ya. Ya, sha, ja. Ja. Di tengah lidah tu. Ya, sha, ja. Di tengah kan? Ya, sha, ja. Ah, tigo huruf tu. Ja. Ah, tu mako sha, ko madoknyo di tangah-tangah bana latak lidah tu. Sha. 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 Ja. Sha. Ja. Ja. Ja, kan indak? Sha. Sha. Ini bisa ja. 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 Tapi arahkan lidah tu di tengah. Ja. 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 Ya. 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 Ja. Samo sha. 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 Ya. Ja. Sha. Ya. Sha. Ya. Ya. Ja. Sha. Ya. Sha. Ya. Sha. Dah tu ujuang ateh lidah, di kida suok kiri kanan dengan rapat. Ah, marapek lah kan. Di ma ujuang, ujuang ateh. Ba, ujuang ateh lidah ko. Ah, ba. Ba. Dan kiri kanan, kiri kanan, di kiri yo, di kanan lo. Jadi ba, ba, ba. Ba. Dengan rapat, rapek. Ba. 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 Ba, ya. Ba. Walau ba, walau dhalin. Ditambah sifat saketek, Mak. Sifatnyo namonyo mahmus, anu namonyo. Bergerumut. Nah. Walau ba, walau dhalin. Dha, dha. Ba, ya. Kemudian, ujung dan permukaan la, tipis juga. Permukaan la. Di luar saja la. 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 Terbuka saja nak. La, la, la. La, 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 ya. Dah tu na ujung di bawah makhraj lam. Di bawah makhraj lam tu na. Na. Di ujungnyo na. Biaso ringan juga. Na, na. Nan menentang tadi, ujung menentang dua gigi muka atas dan naik sedikit ke langit-langit. Ra. Allah. Ra. Ra. Ra, ya. Ra. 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 Ra, ya. Ra. Ra. Tambah beko sudah tu, nan tigo huruf yang ado di ujuang lidah dan pangkal gigi-gigi muko ateh. Mano tu? Ta. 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 Da. Da. To. To. Ah. Da. Da. Do. Ujuang lidah awak di ateh, di pangkal gigi ateh kan. Do. Tapi dalam. Do. Da. Ah, ta. Da. Da. To. Samo. To. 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 Ta jo da tu kan. Oh, pengucapannyo beda ni ko. To barek. Ta tipis. To. Da tipis. To. Tapi letak lidah awak harus tapek. Pengucapannyo berbeda, ado ta, ado da, ado. Da tu bukan kaluar bunyi, sabab letaknyo di ujung lidah, dakek ujung gigi ateh. Da. Da. Da, ya. Da. Da. Nah. Da. Do. Ujung lidah dan ujung gigi muka di atas. Za. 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 Sa. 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 Sa, ya. Sa. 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 Di mana letaknyo? Sa. Ujung lidah dan ujuang gigi-gigi muko di ateh. Sa. Za. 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 Sa. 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 Sa, ya. Sa. Za. Sa. Ya. Sa. Za. Iyo. Iyo. Apo iyo? Iyo je. Panjang. Hanyo iyo, Pak. Ai, mau iyo. Lanjut. Tigo lo hurufnyo, yaitunyo ujung lidah, ujung lidah awak, ma ujung lidah kan taraso, dan ujung gigi muko di ateh, liek. Sa. Sa. Za. Za. Zo. Zo. Cuma agak ka bawah saketek, Mak. Tadi kan di pangkal saketek. Zo. Ta samo da tadi. Ta, da, to, ka. Koko di bawah saketek. Sa. Mangarah ka ujung gigi awak. Sa. Sa. Za. Za. Zo. Zo. Ha, ujung lidah tu. Sa. Za. Za. Zo. Zo. Ujung lidah tu. Zo. Zo. Tipis, ujung lidah. Za. Ya, za. Za. Sa. Sa. Zo. Zo. Ya, salah. Zo. Za. Ampek di syafatain, ampek di luhur bibir. Ma di luhur bibir? Pertamo sekali, perut bibir bawah dan merapat di ujung gigi muka atas. Fa. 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 Ah, ma paruik bibir awak? Fa. Fa. Paruik di dalam ta. Fa. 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 Di ujung gigi muka atas, dalam nak. Fa. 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 Fa lah. Fa. Fa. Sudah itu bibir bawah dan atas, ah, batamu bibir jo bawah. Mim. Ba. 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 Bab. Ba. Oh, ni. Bab. Bab, ya. Babi. Ba. Bab. Babi. Ba. Ba, ya. Bibir bawah dan atas. Batamu ni duo. Ah, sudah itu tu, dengan rapat, rapat benar, ma nyo, ma. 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 Ma, ma, marapek bana nyo, kalau ba tadi kan ndak marapek bana doh. Tapi batamu duo bibir muko di ateh, ateh bawah. Ma. Kalau ma ko dengan rapatnyo. Ma. Ma. Mim. Atau mim. Ma, mi. Jan min, kalau min ndak marapat doh. Kalau min ndak marapat lah, min. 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 Nah, sementara nyo batamu muko ateh bawah. Ma. Mim. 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 Ba. Mim. Ba sedikit. Mim. Bagus lah. Kemudian dengan membuka sedikit. Oh, ya lah, lah, itu mimbab, ah. Buka saketek, ma buka saketek tu. Wa. Wa. Wow. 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 Ya. Wa. Wa. Ah, itu huruf tu sadonyo tu. Ah, indak sadonyo. Ado sadonyo. Tambah enam lai. Halak lai. Dari. Dari. Oke, bab. Bab. Mim, ba. Mim, bab. Ba. Di. Di. Anam huruf di huruf tenggorokan, huruf halqi, yang di dalam bawah sekali. A. A. Ha. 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 A. A. Ha. A. Ha. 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 Alif atau a, ya. A. A. Ha. Ha. Di tengah. Ha. Ha. A. A. Ha. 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 A. Kau ni ye, kau nampak kau ni ye, dia cakap-cakap ye sampai kau ada. Ain. Ha. Di tengah. Dah. Ain kau dah alih dah teh ain bawah. Dia boleh nah. Dia serangak dulu. Ain dah tu yo dia kira balik dah teh tu yo. Ah. Kau jangan alih dah teh ain bawah. Ain ini Din. Duo di ateh. Kho. Kho. Di ateh, kho. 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 Gho. Gho. Kho. Kho. Gho. Gho. Kho. Kho. Gho. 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 Khalaqa. Khalaqa. Ah, ya. Khalaqa. Khalaqa. Badawi bunyi. Badawi. Bunyi apa? Badawi bunyi. Ah, ya. Bunyi? Badawi. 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 Iyo, badawi. Badawi sajo. Tapi kan nyo kan gha ko. Gha ko badawi. Nah, iyo badawi. Baru ni dawi, eh. Kha. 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 Khalaq. Khalaqa. Kha. Khalaqa. Kha. Duo di bawah, duo di tangah, duo di ateh. A, ha. A, a, ha. A, ha. A, a, ha. Ha. A, a, ha. Ha. Kha. Kha. Gha. Gha. Oh, lah santiang tu malah bisa jadi guru suak. Sadaqallah. Sadaqallah.